פינסק קארלינער רבי האט געשיקט מצות מצוה. מצות מצוה, עקסטערע מצות מצוה, ער האט געבעטן מ'זאל מאכן דין. און חוץ פון דעם האט מען געמאכט דא ציטרין, אלע ציטרין, אלע מצות, ציטרין, מצות וואס די רבי האט געבאקן, נאך, נאך, נאך ראש חודש. פינסק קארלינער רבי אלעס. ער וויל קומען אבער האט שוין קיין כח צו ארויפגיין. ברוך השם בעסער און בעסער. אזוי פאר אים.